Before can I please ask Make to pray? Yes. Siyabonga uNkulunkulu namhla mina egameni lika Jesu. Naye le ncekati yakho uNkulunkulu egameni lika Jesu loyithumele kule ndzawo nanamuhla. Take lead, Lord, hamba embi kwakhe manje egameni lika Jesu. Ubiyele konke Nkosi kusho nathi usiphe ma spiritual ears. Sikuve kahle Nkosi egameni lika Jesu. Babe, siyabonga kufundziswa nguwena namuhla. Babe, take lead. Wendele buhle begama lakho. Father, we thank you. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you for the warm welcome. Siyabonga welcome. I'd like to take this opportunity to thank God Ngiyawuthatha leli thuba ngibonge uNkulunkulu for giving me the chance to stand before you. Ukunginika leli thuba lekuma phambi kwenu. I also want to thank the leadership of the house Ngibonga ne-leadership lekhona kuleli bandla for allowing me, inviting me to be here today. Kutsi beyingangi-invite noma ngibe khona la. And lastly, I want to thank God for my friend Ekugcineni ngifuna kubonga umngani wami who spoke of me in high places. Lo ngikhulumelako etindzaweni letingetulu. All protocol observed. I greet you all in the name of Jesus. Amen. Ngivusela bonke bazalwane egameni lenkosi. Today, Namuhla I am going to be talking under the theme mental health. Ngitabe ngikhuluma ngengcingwana nje lekhuluma ngendzaba yengcondo. And my topic today I-topic yami ke namuhla is embracing healing, acceptance, and wholeness. Uthi ukhone kwemukela kuphila ngekuphelela konke. So I know by the time that we get out of here today, Ngiyati ukuthi sitawuthi siphuma la namuhla we are going to be transformed. Sitabe sesehlukile kulesi. We are going to be different. Sitabe sesehlukile. We would have taken off all that had burdened us. Sitabe sesisuse konke naku lokusikhathatako. All the things we had been thinking about, konke naku lesihlala sicahlaba cabanga ngako, all the things we were stressing about. Nanaku lebe sitistressa ngako. So today I am going to cover understanding mental health, Ngitawukhavarisha ke kutsi kuyi-understanda njani ingcondvo yakho, understanding why you should care for your mental health, kutsi kumcoka ngani kutsi ingcondvo yakho uyithathe ngendlela lengiyo. I will also touch on the common psychological issues that we face. Ngitawuphindze ngibuke nalamanye tintfo lesitifesako letintfo tengcondvo letikhona in Swaziland and as Bazalwane. KaNgwane nathi sibazalwane. And we will continue from there. Amen. And sitawuqhubeka ke from lapho. Have we ever heard ukuthi yini mental health? Kukhona into watiko ngayo le mental health noma ngengcondvo? Maybe we can raise our hands. Singaphakamisa tandla loyo lonako lakwatiko nje mayelana ngengcondvo. So I'm in the right place. Ngisendzaweni lekahle. I'm going to be talking about mental health. Ngitabe ngikhuluma ngayo lengcondvo. So if you have a notebook and a pen, please write down something. Nangabe unako-ke kwekubhala nepheni ngiyacela bhala. Even on your phone, you can write on the notes, noma as a message and send to others. Yes, noma-ke nangabe mhlawumbe unako uyakhona kusebentisa lucingo nalo ungakusebentisa wente ema-notes ngayo. So my goal today is to break the stigma of mental health within us as well. Lokumcoka kimi namuhla ukuthi ngihlukanise ukuthi yini le isifo sengcondvo ngoba incumbi yethu siyasesaba siyasibalekela. True. And provide some practical guidance for those struggling with psychological challenges. Ngiphindze ngiprovide netintfo longaphuma ngako kwito tona letinkinga tengcondvo. So mental health, what is mental health? Yini ke i-mental health? The mental health is not about feeling happy. Akusiko ukuthi ngitiva ngijabulile. It's not just about feeling good. Akusine ukuthi ngitiva ngimnandzi. But it is about our emotional, psychological, and our social well-being. Ku-about ngalokwentekako emotionally na-psychological. It affects how we think, Ku-affecta-ke kutsi ngicabanga kanjani, the way we feel, ngitiva kanjani, the way we act, ngingenta kanjani. And it also influences the way we will handle the stress and relate with one another and also our decision making. Kuphindze kubonakale ngendlela lengenta ngayo nakunetintfo letingikhubile nangendlela lengitirelate ngato nalabanye bami. So it's very important to take care of our mental health because without this mental health being in a good state, So kumcoka kutsi siyitsatse kamcoka indzaba yengcondvo ibe i-healthy kahle. If we do not take care of it, we will not be able to relate with one another and form relationships. Nangabe singakayiphathi kahle ingcondvo yethu, ngeke sikhone kukhona ukuhambisana nalabanye noma nekukhulumisana nabo. Even making big decisions, we might not be able to make them. And ngeke sikhone nekwenta ema-decision langetulu between life and death. Let me make an example. Asengente nje i-example. When you are stressed a lot, Nangabe ukhathatheke kakhulu, you feel extremely tired. Uva udziniwe. You feel like you can't do anything, you can't think, you can't do anything. Uve ngathi kude nje nalongakwenta, kude nalokucabanga. So it means that life will stop where it is Lokusho ukuthi le mpilo yakho itawuma nayo seyikhona khona because you are unable to think and make the proper decisions. Ngoba awukhoni kucabanga nekwenta ema-decisions langiwo. So a human being So umuntu is a three-in-one, let me put it that way. 3 in 1. Because the word here is tripartite being. Yeah, it's a tripartite being, lokusho ukuthi it's a three individual being. Yes. And all of these must be aligned. And tonke lelo konke loku lokuthathu kufuneke kube khona kusebenza. The body, Lo mtimba, the soul, lo mphefumulo and the spirit. Nemoya. So everything must be aligned. Konke lokhu kufuneka kube in right position. And for all of this to be aligned, Konke lokhu kuze kube ngendlela lengiyo, the spirit must take charge of everything. Lo moya ngiwo lothatha i-charge noma lo-leadako, Followed by the soul, alandzelwe ngilomphefumulo, and then the body. Bese kuba kulo mtimba. The body is this physical thing that you see. Lo mtimba ke ngiloku ke lelithokodo. The soul is the emotions, Lo moya ngulama emotion, lendlela lowenta ngayo, your will, your psyche, your psychological matter. Ya, konke titfo takho kwengcondvo, kucabanga kwakho, kwenta kwakho. And then your spirit Bese kuthi lo moya is the part that connects you to God. That is you. Ngulo yiwo le part leconnecta neNkulunkulu. That's why, because we are in church, we are bazalwane, we are all believers. I say that the spirit must be the one to lead and everything falls under. Yes, lo moya ke ngiwo lo-leadako empilweni yethu, bese lo lokunye kuyalandzela. So if these three Nangabe ke letintfo letintsatfu leti are not aligned, let me put it that way, nangabe tonke nje tehlukene, mhlawumbe atikho in right place, it makes an imbalance in our lives. Yenta le mpilo yethu ibe impilo lengakapheleli. And I am happy that I am here today Ngiyajabula lokuthi ngikhona namuhla la to help us all who need our soul to be aligned. Kutsi ngisitositana ukuthi sitenta njani letintfo letintsatfu tibe nguletikahle. There are some psychological issues that we all go through. Kunetintfo-ke lesiye sisendlule kito mentally. Sometimes you hear people say, "Hi, namuhla, I'm depressed, Uve lo munye athi, "Hey, namuhla ngazi ukuthi ngiphasi, I'm stressed." Nginetinkinga, nginenkinga." I feel anxious or I feel so scared. Ngifila ngazuthi angiphili noma ngifila ngathi angikho. That's a psychological issue. Lokho ke kungiso lesifo sengqondo kusuke sekunenkinga engqondweni. There is also grief Khona nekulila and loss. Nekulahlekelwa. Pain is there, bazalwane. Buhlungu bukhona. But it doesn't mean we should dwell in it to the point where we now are affected in our minds. Kodwa akusho ukuthi sesitawuhlala kiko size sigcine sesilimele ke mental. We lose things, we lose jobs, Siyalahlekelwa imisebenzi, we lose people, siyalahlekelwa abantu, we lose relationships. Siyalahlekelwa nakuma relationships. But it doesn't mean we should shut down. Kodwa akusho lokho ukuthi sesingatiyekela ukuthi singasaphili. Some of us, we have issues with our self worth, our identity. Labanye bethu banetinkinga nje ngathi nje cobo lwethu ukuthi sibobani. And I want to say today Ngifuna ukuthi ke namuhla that because you are a child of God, ngoba ungumntwana kaNkulunkulu, your identity lokunguwe kwakho comes from God. Kubuya kuNkulunkulu. Your identity Bunguwe bakho is who God says you are. Is what uNkulunkulu lathi ungiko kona. Amen. Amen. It's not based in your facials and your appearance. Akukho ke ukuthi ubukeka kanjani, ufana nabani. It's not based in, sorry, it's not based in your performance. Akubukwa ke ngekuthi wenta njani, izinga lakho lekwenta tintfo likanjani. But it is based in God's love for you Kodwa kusekuthenini uNkulunkulu ukuthanda kangani and the fact that He made you. And ngalokuthi nguye lokwakhile. Amen. Amen. I know for some of us young ones, Ngiyati thine labaningi thine lasibancane we nje, go through a lot through puberty. Sedlula etintfweni letinengi sisaphila. We go through a lot, high school, university. Sihambe through tintfo letinengi etikolweni, kuma-high schools nekuma-universities, to the point where when we feel like we cannot make decisions or we feel like it's the end of us, kuze kufike khona lapho sowuva ngazuthi yathi ngathi sekusekugcineni la, we start thinking of the way we think is the best way out, which is suicide. Ngaphandle ukuthi sesicabanga ukuthi indlela yekuphuma kule tinkinga lesikiyo sekuthi sitibulale, Which is not the best way out. Lokungasiyo ke i-answer yabo konke. For us who are old, Kithi ke thine lesesibadzala, especially bobabe, kakhulu kakhulu kubantu ke kubobabe, when the household finances are all here, nangabe sewubona ngazuthi yathi angisakhoni kufinansa lo mndeni wami, the school fees is saying you need to be paid now, yet there is no money at the moment. Ngesikhathi sekuba like vele tonke letinto sekufanele ukuthi tenteke nyalo nje, I do not want you to go back and think of the fastest way out of the problem. Angifuni ke ukuthi nigcine senibuyele emuva nicabanga ukuthi kuze ngiphume kule nkinga ngiphuma kanjani fast. But the only way But yinye intfo lengiyatiko is to face it head on. Ukuthi yiface, yibuke, deala nako. Exactly. When you push it aside, it becomes more of an issue. Nangabe ukusuka lambi kwakho kuyachubeka kube yi-issue. The fastest way out, it seems like it's the fastest way out. In actual fact, is not even a way out. Indlela lesicabanga ngayo seda ngazuthi nayo intfo le ngibona ngazuthi ngiyo le fast, ngithi ngiyo le fast kanti akusiyo. So what do I do? Njani? Acceptance. Mukela. Acceptance. Can we say it? Acceptance. Acceptance. Thank you. Acceptance has three definitions that I like. Kusho ke tintfo letintsatfu acceptance. And it means a person's approval to the reality of situations. Kusho ukuthi umuntu indlela lavumelana ngayo kunako lakubonako eceleni kwakhe. It is recognizing a process or circumstance without attempting to modify or dispute it. Kusho kwemukela naku lokusembi kwakho ngaphandle kwekucabanga ukuthi ngabe ngingakulungisa kanjani, ngabe ngingakubhekisa phasi etulu ngikwente njani. It is also fully acknowledging the facts of a situation Nekuthi-ke ubelieve kiko letintfo lokungema-facts kwako naku lokusembi kwakho. And not fixating, or shall I say, dwelling on how it should not be that way. Nekuthi-ke ngendlela lobuka ngayo lentfo ungabuki ngekuthi yathi kube kwenteka kanje but ukubuke ngale ndlela lekungiyo. So, to summarize my definitions, acceptance is just coming to the realization that this is what it is. Acceptance kwati nje kubuya kuti kukwati ukuthi lokhu kungunako. And what I can't change, I cannot change. Lengingeke ngikhone kukushintsha angeke ngikhone kukushintsha. But what I can change, I can change. Kodwa nangabe kukhona lengakushintsha, I must change. So in life, Empilweni there are two things called within my control kunetintfo letimbili-ke lokuthiwa lengingakhona and then there are those things that I cannot control. Natintfo lengingeke ngize ngikhone kutenta. The mistake we make as Bazalwane Lesikwentako-ke thina lokukabi sibazalwane is in everything kuko konke we try siyazama to involve God. Kufaka uNkulunkulu. And then when it gets to the things we cannot control, Kunantintfo lesingakhoni ukuticontrola we really, really, really involve God. Ngulapho-ke la sithi khona hayi sale sifaka uNkulunkulu khona-ke la ngoba sikhone ukukushintsha na. It's not a bad thing, Akusiko kabi kona but kodwa it would be better if we say we involve God in everything. Kungaba kahle ukuthi sim-involve kuko konke uNkulunkulu. From day one, From ekucaleni kwako from the day you will take that decision to be in that relationship, like Mage was saying. From kulelanga lekucala udecide ukuthi kule relationship le ngiyangena. From that day, you are going to decide to take that job. From ngaleli langa ucala uvuma ukuthi hayi ngiyawuthatha-ke lo msebenzi lo. Why do I say this? Solani kanje? You'll always have that person to fall back on. Ngishelo lokuthi usutoba nako kwati ukuthi ukhona uNkulunkulu le which I will fall back nasekunetinkinga. Exactly. Not that you cannot fall back on him when things are bad and you did not involve him. Thi angeke sowubuye kuye noma ngabe bungakam-involve. But it makes it better for your whole mind to know that from the beginning, God is with me. Kodwa kwenta ukuthi kube lula from your mind kwati ukuthi ekucaleni ngimatisile uNkulunkulu nami. So, how can I also step out of the bondage that I might have created or life created for me? Ngiphuma njani-ke kunako mhlawumbe kungenteka kwentiwe ngimi noma mhlawumbe impilo ibe seyiyangentisa letinto? Learn to be kind to yourself. Tibukele wena. Learn to love yourself. Titsandze wena. There are some decisions that we make that make it seem like we don't love ourselves. Kunetintfo lesitentako letiye tibonakalise yabo lo muntu akatitsandzi. And at the end of the day, they put us in the stressful situation. Ekugcineni ukhandza ukuthi ngento leti sifaka tintfo letisilimatako mental. Some of us, our mental state is disturbed by guilt. Labanye bethu istate sethu se-mentally sidisturbwa kuba netintfo lesinato lesiva ngazi ukuthi we were wrong. Forgive yourself. Ticolele phela. Things come and go in life, Tintfo tiyefika tiphindze tendlule laphilweni. And life goes on. And impilo iyachubeka. It doesn't stop when you are in problems. Ayimi nangabe usetinkingeni. It continues to move. Iyachubeka. Have a support system. Yiba naloku takusaphotha kuko kona leto tinkinga lokito. I know for a fact Ngiyati nje that in church we do have support systems. Kutsi ebandleni sinabo labangasisita nasekunetinkinga. I also know because where I work there, I see a lot of people and a lot of families. Ngingatiswa kutsi lela kusebenta khona ngiyababona nebantfu labanengi banemindeni lekhona. At times, family does not give us that safe environment. Kulesinye isikhathi imindeni ukhandza kutsi ayisiniketi loku lesikudzingako ngaleso sikhathi. Maybe they are the ones causing the stress. I don't Ukhandze know. Kutsi vele kungenteka kutsi ngibangize ngibanje nje kungenxa yami. But run to your safe space at church. Kodwa-ke ayiba nayo safe space mhlawumbe e-church ungakhona kukhuluma khona. Run to your safe space in the prayer closet. Hamba emthandazweni wakho where there is a safe space. And which brings me to faith and mental health. Lokhu-ke kungifaka ekuthenini indzaba yekukholwa nengcondo. You have to have something you believe in. Kufanele kutsi as a human being ube nentfo lokholelwa kiyo. And I'm so happy that we believe in God. Ngiyajabula lokuthi sibhiliva kuNkulunkulu. I didn't come here to preach today, Angiketeli-ke la namuhla, but please allow me to share. Kodwa-ke nginiketeni lethuba kusherisha. May someone please open Matthew 6:33? Cela nivule Mateyu 6 verse 33. I don't want to misquote it. Angifuni lokuthi ngivakale ngazuthi ngilisho ngeyami indlela, ngifuna silifundze. So may someone read it if they are already there. Mateyu 6 verse number 33. Kodwa funani kucala umbuso waNkulunkulu kanye nekulunga kwakhe. Khona tonke letintfo titangetelwa kini. Amen. Amen. But first seek the kingdom of God. Kwekucala funani lombuso waNkulunkulu. And all these things will be added unto you. And konke kutawube sekuyangetelwa kini. We all go through stress. Sonke siyedlula etimeni letimatima. Literally, it's there. Yimpilo nje. It's something we cannot run away from because in psychology they say stress is good and stress can also be bad. Stress can be good in danger, and then stress can be bad when it's too much for you. Ya, ngale psychology ke kuthi stress is good ngekuthi stress can be at a good nangabe kunengoti noma ke nangabe kunetintfo letihlukubetile. Yes. So I will bring us back to the scripture, Matthew 6:33. Matthew 6:33. As children of God, Ezisibantfwana baNkulunkulu, we need to put God first. Sidzinga kubeka uNkulunkulu abe wekucala ngokoni. I'm not saying that the troubles go away. Angisho ukuthi letinkinga titawukwendlula lapho noma ngeke tibe khona. I'm not saying the depression eases off just like that. Nekuthi lokuba depressed noma utivela uphasi ngeke kusaba khona. But what I'm saying is that everything Kodwa becomes better. Kodwa ngithi nangabe ubeke uNkulunkulu waba wekucala konke letintfo tiba lula. Maybe better is not the right word. It becomes best. Uvele nje kwenteke. So I need us, when we are in our struggles, Ngidzinga ukuthi nangabe sisetinkingeni bazalwane, to seek God. Asimfuneni uNkulunkulu. I know it's something we hear all the time, Ngiyati ukuthi yintfo lesiye siyive sonke lesikhathi. But I wouldn't be saying it if I also didn't practice it. Ngaba ngikusho if angikupractice nami. I've seen it work for me. Ngubonile kungisebentela. I'm someone who used to be very, what can I say, anxious. Ngingumuntu lobekaza bekatsandza kuba anxious. Like I used to be afraid a lot. Ya kuthinteka nje ukuthi kuwe kuthi kancane kuyakuthinta lokufaka ekhathi nekwesaba. Because of some issues that I had in my family. Ngesizathu setinkinga lebenginato emndenini wami. So I didn't like shouting. I always used to become afraid and loud noises. I would always be afraid of all of that. When someone would shout at me, I would shut down. Bengingumuntu ke lothanda kutithulela ngathathi nje kuthethiswa nje noma ngingafu. So even if we were at work and we are having a meeting, in meetings, it can get heated up. You can end up this one trying to prove their point, this one proving their point, and there's shouting. And ke bokhatha ukuthi ke sesiku meeting kuma meetings ke kwenteka noma engayini uyukhandze ukuthi sonke sifuna ku solve something ngendlela lengiyokhandze ukuthi sesiyamemetana noma sesikhuluma ngemagama lacinile. So I would shut down, and then for me, it's the end. I'm done with the meeting, but I'm still in the meeting. So vele bokhandza ukuthi ke sengiya-shut down noma sengiyathula sengivakaza ukuthi ngesengicedzile ngale meeting mina noma ngikhona ngilale nkhathi. And I was still a child of God. And bengingumntwana kaNkulunkulu vele. But then when I sat down and I looked at this Matthew 6:33, Ngase ke ngihlala phasi sengibuka lo Matthew 6 verse 33. Because the kingdom of God, Ngoba lo mbuso waNkulunkulu from what I understand, kunaku lenkwatiko is the rulership of God in the hearts of a believer. Kubusa kwaNkulunkulu enhlitiyweni yemzalwane. So that moment I said, "Lord Jesus, come into my life," Nangithi nje Nkosi Jesu wota ngena empilweni yami was the moment the kingdom of God, I accessed it. Kwaba kulesikhathi ngikhona ku-accessa lo mbuso waNkulunkulu. And all this time, with all this fear and everything, I didn't realize and know that I'm living in the kingdom of God where there is so much peace, where there is so much joy, where there is so much relief, where there is so much love, where there is so much happiness. Amen. And I was depriving myself of accessing all of that. Ngathi ke nangithi nangikhetha Jesu ngimukela angene enhlitiyweni yami ngase ngiyabona ngadiva lenjabulo nako konke lebengisolo ngithi stressa ngako ngihlala ngithulile ngi-shut down ukuthi yathi kulombuso ngakhetha yena konke bese kuba kuyalunga. When you're stressed and going through a mental challenge, Kuyenteka ukhandze ukuthi uyakhathateka uva ngazuthi nale ngcondvo iyemi. you cannot see the good things that are in front of you. Awukhoni nalokubona lokuhle lokusembi kwakho. You cannot even see the things that God is trying to do in your life. Ngeke ukhone kubona nanatintfo uNkulunkulu latentako laphilweni yakho. You try to look all over, you're like, "God, you say you have a plan for me." Utawuzama kubuka yonke indzawo usho ukuthi wena Nkulunkulu utsite unemaplani lamahle. A plan that will prosper me and give me a new hope. Liplani lelitangentela ngiyembili lelitanginika ne-new hope. But because we are too stuck in the stress that is happening, But ngalokuthi kunaletintfo lositakishela kiko lomela kiko lozama kutilungisa we can't see the bigger picture. Asikhoni kubuka nayi-picture lelambi kwethu lenkhulu. Sometimes suffering, there is that suffering in life. Lokunye lesinye isikhathi kulukhuni lowedlula kiko empilweni. Because there's that bigger picture that God has made. Lowedluliswa ukuthi kunala picture lenkhulu uNkulunkulu lafuna uyibone lambi kwakho. And I'm happy that today, because I've explained about mental health, Ngiyajabula lokuthi namuhla ngoba sengichazele ngako ingcondvo we're going to try our best to put aside the sufferings that we can manage. Sitawuzama ngalokukhulu emandleni ukuthi sibeke aside natintfo letisikhathatako. And in that way, we will be able to see the bigger picture that God Ngaleyo has. ndlela ke sitawukhona kubona naku uNkulunkulu lasibekele kona. So stay in the kingdom of God. Hlala labukhoneni baNkulunkulu. Follow the spirit of God that you are receiving from this church. Landzela le lead yaNkulunkulu. Allow it to take control of you, your mind, your body, your soul, everything of you. Ayithathe indzawo laphilweni yakho kuko konke emtimbeni wakho, empilweni yakho, emoyeni wakho. I'm just reminded that at times there are some stresses that we fetch for ourselves. Ngiyakhumbula ke ukuthi kunaletinye tinkinga noma ama-stresses lesitilandzelako thina. It's unnecessary. Letinye atisinamcobo. Don't go searching for stress. Ungahambi ubuka tintfo letitakukhathala. Just live your life in your lane. Phila nje impilo yakho ngendlela longiyo. Live in what you can afford. Uphile nganaku longakhona ukuba nako ngalonako. Live in what accommodates you. Naku lokwenta ugcwaliseke wena. When you do that, Nawenta njalo you are able to even accommodate other people. Utawukhona neku-accommodate labanye eceleni kwakho. Because it starts with you Ngoba kucala ngawe. And then it seeps into the relationships, it seeps into other relations that you have at work, your functioning on a day to day basis. Yeah, ngoba nakucalela kuwe kutawubonakala naloku losekweyiphuma-ke namaceleni ukuthi kukanjani uphilile inwena. So let's make sure Asenteni-ke kube sibe sure that we are taking care of our mental health. Ukuthi we are taking care noma siyayinakekela lengcondvo yethu, i-health yayo. Amen. Amen. I want to encourage us also Ngifuna ukuthi nginikhuthaze to exercise. ukuthi si-practice. I'm jumping, jumping, jumping. I don't know why. Let us be active. Asibeni active. For the young ones, get out there, run, join the gym, do something. Yenta sine lesibebancane asiphumeni asihambeni asenteni something asijoyineni ema-gym ungahlali nje ngekhathi endlini ubukele i-TV kuphela ungenzi something lokuta-keep-a busy. For us who feel like we are old, Kithi-ke lokhu sesithi ngazuthi sesibadala find those home chores that you can do. I know that the elders, they like to bayathanda kulima. Asenteni phela lokhu lesiva ngazuthi singakhona kukwenta. It's an exercise. Kukujima nalokhu. You are also not too old to just wake up and move around in your yard. Lokuhamba nje ubuke la uNkulunkulu lakubusise ngakho. Up and down, up and down. Lokuhamba nje wehle wenye ungakhaza sofike nakamanzini. Amen. So, bazalwane, with this today, Ngalokhu ke namuhla bazalwane I hope we have grasped something that we can take home about our mental health. Ngiyethemba ukuthi kukhona lesikumunyile noma lesikufundzile lesingakuhambisa nathi sicecele labanye about i-mental health noma kumcoka bekuphatha kahle ingcondvo yethu. It's for everyone. Wawonke muntu. It's not for a specific group. Akusiko ke kwe-group le-specific wakwawonke umuntu ngoba wonke umuntu unayo le ngcondvo. And just because you have depression or maybe you think you have anxiety or someone is saying go to the psychiatric center for psychological evaluation, Ngoba lo munye ungakhandza ukuthi kunento letimdepresako mhlawumbe kunemkhatsateka sekuba khona nalomlulekako ukuthi hamba uye esibhedlela sengcondvo. It doesn't mean you are mad. Akusiko ke akusho lokho ukuthi soyahlala. Everyone has mental health. Wonke umuntu unengcondvo lakumele ayibukele. We all have challenges. Sonke sinetinkinga. We all go through things. Sonke siyendlula etintfweni. But what will help Kodwa lokutasisita is to practice the things that I have mentioned here today. Kutsi sente natintfo lesengitishito namuhla. And most importantly, And lokumcoka kunako konke, seek first the kingdom of God. Funa lo mbuso waNkulunkulu. Then everything else Konke ke lokunye follows. Everything you need. Konke lokudzingako. I think another version says all that you need will be provided, will be given to you. Ya, amen. So that is the major thing. Nguloko lokumcoka.